e vele ia no le fatalo fatwai le paia mal malu tatu tapo inga ni taiao so fa man malo tatu ri faolo Yesu Kristo ta lofa lava pa aftai war fa mai le tatu e kalesia le ni taiao i fa nunga le lei fa fowina lo to malosi fa popo le ni aso le soifu malola ia ile anga le lei ma le lofa le tua pa aftai wo fa vano ina fo ile ni taimi tatou te tapu ai whatasi ma tatou ostaulanga ai i le tua ia e whamanuina rona whamaoni ma rona whaivavenga i o tatou o langa a talo whaat fo i nei o tatou ainga wōme e masani i o lo tapu ai mai lunga o penga te whailangi i le nei tai au i manuia le tatou tapu inga talo Tamaiti ma lor whamalosi ma tai au whalonga ma ni tai au ma na ia le tou e selen tatou ni tau o le tatou au ngā pese mwhaevangari ia le fu ma watu le la wa matafu na o ina le tatou tala mo le seta ma le asmaliu ma le seta ia whaftai whamalosi mai atou tau e tau lavona tau whamalosi mai ia e whatau nuu tatou whamoe whaftai matua la o tau ngā ruenga whaiwhai pēr mo whanau ia tuina mai whanau ia i le lātou whamoe o le au ngā sāp tatou tala ni tai au tamai ia matau dia foi le wo muno foi akula fa Samoa tatou tala ono le fa moe al tatou kalesia fa malo sila ngana Samoa i New Zealand ia o le Fetufaa'i o le Auala Lilo le i le Fiafia o le Fetufaa'i o le Auala Lilo le i le Fiafia sharing is the secret to happiness pe a fai fa pertania sharing is the secret to happiness o le Fetufaa'i o le Auala Lilo lea i le Fiafia ia a o le whaile i o mātua e whamitala whapertani atu tala le ia to e pa e le mana mai o le tala leo le tala mo ia Tamaiti is a true story e istasi o tamaloa e whai ana su e suenga i leo langa o tangata we call him an anthropologist e alu i societe ese mai tu ainga tangata i le atunu ma le atunu e sa ili pe fa fea ona lato wola o a me fiafiai o a lato tu manga ia ma fai ai lana suenga ia ma fai ana fai unga i lato foi tu inga societe e la citasio tangata ia o fo le ta o anthropologist na alu citasio o i tu ainga i Afrika po one of the tribes in Africa e ngalu ai ma lato no nofo ia ma saili ma su e pe fa pe ile o langa o ia tangata i le lato foi mai tau o le tribe lea po le tuainga le Afrika o le matitifa ia e le no nofo ni tau langa they live out in the bush in the wilderness ia lato fale fau mo le parapala you know they use mud and clay to build their houses ia e le telefoni ana to met to wai e la le me le tese a to le me ia na i la fumanu ia tau le mo fo se vai o ila le no fo te malo le il tasiaso mana te malo e se su e po le ase reaction al fanau po le ase se ni wingo o Tamaiti pe a tele ni me ai ya wa alu nei te malo le wa mai le ato wa tu ia tonu mo fala au ana all kinds of fruits ele vai mo Tamaiti le tele nei ma fruits na le te malo wa tu ila lo la tele la vai tonu o le aile o le village ia na sauda o tamalo ia ho whaalaina Tamaiti i le laina ma whea ia la whaina tātou tuunga o le tangata lava mua o la aula ia o ia e avele ato ia ma ai uma ia whala o ina lai tono le ato ia fruits lai tono le ato ia o tutu whaatutu Tamaiti e mai tala le tamalo ia ready set go ai whaate ia tamalo e ko le ia masisi o Tamaiti tia mamo ai vatu te malo wo ulima Tamaiti masava vali fatas at the same pay le ma sis na mo o fatasi u mai lalo le lao e o tu lo fa sola to atu te malo la wofo te malo wa o isi so sa yete fatu ya tuli al tangata on fasila te malo Tamaiti pe sa me wa la to le ta vivia i tam fai des Tamaiti mo ave uma mai ia
ia me ai ia fala au ai mai ai ma ona ai wa de telen me ai a fe mer tali Tamaiti o le upu Afrika upuntu ia fe sile te bla le winga name a fe mer tali Tamaiti ai ua iai iau ona o matou ua iai iau ona o matou I am because we are ioi how can one of us be happy while the rest are miserable? If I prepare and fear totas, I found no norto telemato, upuntu, or lato upule. Ole secret de na po ole, Auala Lilo na, ale neiva engo Africa, e ola I lato, fata ue lato de sharing, le Fetufaa'i, me lato, mo wor Fetufaa'i I mea umalau e ola Fiafia lato ia ai o pio le upu fungia tatou Tamaiti te whaalongo so ai o tō mātua e whaile upu le tatou te mativa whasanga mativa whasanga it means we are poor facing each other poor together mativa whasanga I whapenala nei tangata ia o latou manatu por latou moto por latou manatu e olai o le Fetufaa'i sharing e o le secret le to happiness ai latou Tamaiti whapena foi tatou e matau ai Tamaiti e se le la hole selfish e ai u you can see the kids who don't share with other kids always mine le share tasile onga mo tatou ai tatou we have a lot of things. Tele yo me tatou te mo. Ai mo wa tatou ni mena e musu e selfish e musu share. Tamaiti Africa, upuntu. Ele inia latou me tele, and yet they do share and look out for one another. Ia o se ongo le vuna mo tatou Tamaiti. Fataua le olango le share with one another. Share with your brothers and sisters. Awai, tasile me e loa. A share my war now. I am ready for it. I'm going to share my brother, my sister, for some reason. I am matatu tatu ainga na ilona share with your brother, your sister, share with your parents. Yeah, for yeah, share with your friends. I always share now friends. We need tell me, but why not friends? We need find any ele telling ni alato me I put le telling ni alato friends. Share with them, and then you will see how good life can be when you share. Ia man wia tele o tot whanau, le foi vai aso ia onga, ia man tuol na upu mane mo tatou Afrika, upuntu. I am because we are. You are because you are all friends. Man wia o tot whanau, tatou pese se lau luas fumalua.